Kedamtang Arkoi niphai krepho arni Nijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei ahin pen kachepatirpi ponsi Sengkrengpi Ahirbang Amei mesen pen kepachun pon. Nijang Karbi Anglong Kheroni Langmepi arong along Nijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei ahin pen arnisi apharman Sengkrengpi Ahirbang kachepate padok pon. Labangso along bihek thihek amumar lapen riso ejang atum bang phlikep ra pho sose atum labangso ahirjir along chepate pon. Labangso aphi chopha pon ahirbangpi hirbangpo atum pen krungchingsai padok pon. Labangso adim along lethot hirjir ketok chepate pon. Lapen Langthat lapen Langmepi arong along MA, BA, matric asatlang ke-untang atum aphan lapen beha bepar kachoklem atum aphan nong-e pajir pon. Labangso amei aputhak pherangke atum pen karju pon alamthe ameiphu Sar-im Bey lapen bidisar Ramsing Phangcho ahin pen nangkepachinidun alamthe ke lapu henlo. Kening Sengkrengpi Hirjir Amei kapedo pon labang ke Nijang Karbi Lammet Amei Longri Amei ahin pensi pangtang ponlo, lasi alanglitum kabor-i pon ladak Lammet Amei aru sengsi, laso Lammet Amei aru pen pateng ponlo, lasi laso kedeng pon along jasemet kedeng pon nangkok abang ke akaprek alamthe kali, neli kachinidam abang ke ilitum Karbi Anglong adang pi setame non kacharli ariso ejang atum, ke-ongdung ariso ejang atum tame Karbi alam athepi, Karbi Lammet Amei, Langmepi alamjor lahai kateng atum dopik. Lasi laso alamjor kosonsi kapechanji ma abang ke Karbi Lammet Amei atum pensi deng ponlo, lasi laso alam ajor kapacharliji pulote non kacharli ni atum kimi atum aphansi jasemet ke ardi kipi pon. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.